сайын Элгээйигэ. Быйыл да, былыр да Элгээйи нэһилиэгэ инники күөҥҥэ бастакы кэккэҕэ сылдьар. Бу сайын биһиги төрөөбүт дойдубутугар үлүгэрдээх үлэ барда. Элгээйигэ уһуор култуура киинэ, Сибиэрэп түмэлэ, искусство оскуолата, библиотека, саха балаҕана барыта биир ситиминэн силбэһэ туран нэһилиэк култууратын уонна айылгытын сайыннараллар. Балаҕан ыйыгар баттыгар саамай дьон түмсэр сиригэр тыһыынча тэлгэһэ федеральнай тосхолунан 12 миллион солкуой көрүллэн дьоҕус паарка тутуллан бүтүөҕэ. Бэдэрээччик техстандарт тэрилтэ бу күннэргэ үлэтин саҕалаата. Элгээйи проегын управлениены кытта договордаһаммыт бу миэстэтигэр кэлэн Гаврил Леонидовичтыын үлэлэһэммит, үлэбитин хаҕалаатыбыт. Маннаттан бастатан туран асфальтированный беговой дорожка, велосипедная дорожка, ону таһынан тротуарная плитка, освещение, оннуттан хачыалардаах навестар Ону хаамай биһи тон бу Владимир Николаевичта буоллун, Гаврил Леонидовичта буоллун хаамай туруорсаллара бу манна биэрэккэ тахан көрөр променад диэххэ Ол ону ити былааннааммыт үлэлээн эрэбит билигин Бу нэдиэлэҕэ биһи освещениетын уонна навеһы полностью туруоран бэлэмниэхпит. Онтон айан суолларгыт этибилиин аайы эмиэ кэпсэтэн кэллибит. Асфальтирование өттүн кинилэр кытта договордаһан үлэлиэхпит. Онтон барыта иһин биир олохтоохтор үлэлииллэр. Дьон сынньанар үчүгэй территория, общественное пространство баар буолуохтаах диэн. До 1 сентября былаанныыбыт бүтэриэхтээхпит диэн. Элгээйи модельнай библиотекатыгар култуура национальнай проект көмөтүнэн өрөмүөн үлэтэ барар. Аныгы оборудованиенан хааччыллар. Атаактыын муоста үлэтэ бүттэ, стяжка, кафель оҥоһулунна. Ол үлэтин былаана улусная администрация үбүлээтэ. А так ол 5 мүнүүммүтүнэн туох баар фондабытын, оборудованиебытын, мебельбитин ааллыбыт. Билигин мебель таҥаһына уонна аан олордуута, иһинээҕи сууйуу, сотуу, краска үлэтэ барыахтаах. Онон элбэх үлэ күүтэр. Үөрэҕирии тэрилтэлэрин, оскуола, уһуйааннар уонна түмэллэр ититиилэрин экономиятын 2019 сылтан Якутская энергосервисная компания тэрилтэни кытта олохтоох дьаһалта биир ситиминэн үлэлээн кэскиллээх үлэлэр бардылар. Манна уратыта диэн олор бу пилотный проект быһыытынан туох боростуой энергосервис буолбатах, ол аата утепление, обшивка или түннүк били пластиковай түннүккэ көһөрүү буолбакка, холобур бу туох ититии үлэтиттэн таһынан бу футбольное поле, он кытта холобур детсадка благоустройство киллэрээһинэ ханнык учреждение туох наадалааҕынан, туох бастакы очередь турарынан били үлэлэр ыытыллаллар. Ол курдук алгыы детскай площадкалар детсадтарга туруохтаахтар. Бу баһаарынай өттүнэн холобур бу оскуолаҕа ирдэбилгэ эппиэттиир буоларын курдук инньээччи маннык ааннар туохтар туруохтаахтар. Итинник хас да сыл маннык финансируется гынар үлэлэр киирбиттэрэ. Онон үчүгэй диэн бу холобур, конечно, тэрилтэлэргэ үбүөлэрин үптэрэ тиийбэт. Ол уотугар бу маннык тэрилтэлэри кытта проект толкуйдааммыт маннык били наадалаах үлэлэри онно киллэрэн биэрэбит ити проегигэр. Дьонун бу футбольное полены бу туохтаатылар, манна оҕолор кэлэн оонньууллар. Ити десапытыр ти былырыын биир десап благоустройство киирбитэ, быйыл икки десапытыр благоустройство полностью киириэхтээх. Онон оҕолор дьиэҕэ туалеттыыллар, үлэһиттэр эмиэ бу илиилэрин туохтар уулары барыта десап иһэр киириэхтээх. А так нэһилиэк иһигэр араас программалар үлэлии тураллар. Ол курдук федеральнай программаларга билигин «Тысяча дворов» диэн программа биһиги үлэлэһэ сылдьабыт. Ол быһыытынан бу биэрэк үрдүнээҥҥи холобур бу бу нэһилиэк хаамай мустар иһигэр мини-парк оҥоһуллуоҕа. Бу үлэтин хаалаан эрэбит. Ону таһынан библиотека вот ити национальный проекка киирэн эмиэ ремонт бара турар. Уол ремоннара былырыыҥҥыттан холобур новатор уулусса оҥоһулунна, быйыл Старбат уулусса оҥоһуллуохтаах. Ити курдук араас программаларга то киирэммит үлэлиибит. Тоҕону комплексное развитие сельских территорий диэн туох баар программаларга нэһилиэги өттүттэн кыттабыт. Ону таһынан нэһилиэк бэйэбит испитинэн эмиэ программалар үлэлииллэр. Ол курдук бу кэлиҥҥи сылларга то дьон барыта били үчүгэй условияҕа наадыйар. Ол иһин элбэх ыал дьиэҕэ туалеттыыр благоустроенный дьиэҕэ олордун диэммит бэйэбит благоустроенные дома диэн программа тукуйдаабыт. Ол программа чэрчитинэн биһиги стимулирование быһыытынан благоустройство материалларын биэртэлиибит. Онтон бу программаҕа кыттар киһи туруорунуохтаах уонна монтаж үлэтин ыытыахтаах. Бу программабыт түөрт сылынара түөр аҕаламмыта. Сыл аайы уонтан таххалы ыал киирэр. Ону үчүгэй диэн бу били мультипликативный эффега. Обычно дьон уруутугар киирбит или соседыгар маннык благоустройство киирбит буолу түктэллэр. Дьэ ону таһынан тыа хаһайсытын өттүгэр дьон сүөһүтүн хааллардыын, сүөһүтэ суох дьон сүөһү туттун диэммит хотон тутталларыгар көмө оҥоробут. Коровники диэн программа үлэлиир. Былырыын алта хотон тутуллубута, быйыл эмиэ алта, ол иннигэр үһүс сылын үлэлиир. Онон сыл аайы хаҥ хотоннор хаҥ эбиллэн иһэллэр. Так, уонна бу нэһилиэк көстүүтүн тупсарар курдук ити Дьокуускай куорат ыһынатыгар стройматериал аҕалабыт, ким олбуорун хаҥардар, ким дьиэтин эпсиэйин хаҥардар, ким туоҕун харайын хаҥардарга диэн. Ол иннигэр ити забор 50 на 50 диэн программа үлэлиибит, онтон кэлин ити туохха уларыттыбыт. Итинник курдук дьон били тугу баҕарарынан бэйэбит били депутаттары кытта сөбүлэһэммит анал программалары нэһилиэги иһинэн үлэлиибит. Бу сайын икки уһуйааҥҥа благоустройство киирэр, оскуолаҕа футбольнай буола оҥоһуллар. Былырыын кэнчээри киирбитэ, быйыл Чуораанчыкка уонна Елочка Лисака киллэр сылдьаллар, бу уолаттар кэлбили сылдьаллар. Ону таһынан ити тэрилтэ үөһэ үс десак үһүөннэригэр эковата ыстарбыта уонна таһын обшивкатын көтүрэн бараннар эми пенаннан ыстараннар утеплии гыммыттара уонна обшивкатын хос эрийбиттэрэ онон дьиэлэр билигин сылаастар ити курдук үчүгэй компания бу директоры латтаан үлэлиирэ билиҥҥи бириэмэҕэ табыгастаах дии саныыбын. Сунтаар улууһун дьаһалтатын сакааһынан 14 нэһилиэк сирдэрин каарталааһын үлэтэ ыытыллар. Ол иһигэр Элгээйигэ. Съемка уолтара аэрофотосъемка диэн дрон үөһэттэн хаартыга түһэрэр. Бу кэлин ККР буолуохтаах комплексный кадастр работы уонна туһалаах буолар. Нэһилиэк иһинэн араас проектар үлэлииллэр. Холобур, Татьяна Филиппова бу хамсааһын икки тосхолун туһаммыт. Ол буор туттубут, благоустройство тэрилин буор босхолон улаханнык махтанар. Бу олбуорбун оҥоттордум. Пропилис албан биэрбиттэрэ. Ол пропилиһи уонна хаптааһыным бэйэм ити туохтааммын быыстаан оҥоттордум уонна бу дьиэбэр туох кэмэ эмиэ ылан турабын благоустройство ылан турабын онон быйыл киллэттэрэбин Бу маннык тосхол дьэ үлэлиирэ төһө үчүгэй Аһара үчүгэй хайакы дьаажаҥын аһа үчүгэй буо Сайыҥҥы уу ситимэ толору киирэн оҕуруот аһа абыранна. Хас дьиэ аайы улахан да, кыра да киһи куйаастан быанан бассейҥҥа умсан астынна. Водопровод кэлбитэ иккис сыла буола. Водопровод кэлбитэ наһаа үчүгэй. Үүнээги наадалаах бочка аҕайналаабыт. Наһаа абыраата. Тыа сирин биир кэлимник сайыннарыы тосхолунан Элгээйигэ искусство оскуолатын аттыгар турар оҕо былаһаакката хаҥардылынна. Бу биһи нэһилиэккэ оҕо площадкатыгар болҕомто ууруллан былырыыҥҥы сылга комплексное развитие сельских территорий диэн республиканскай граҥҥа кыттан улуустан биир отох нэһилиэк биһиги кыайан мөлүйүөн төссүстээх хуумалаах программаҕа киирсэн бу саҥа площадканы аҕалтарбыппыт уонна уже таҥыллан турар. Оҕолор аһара сылдьаллар. Айыҥҥы кэмҥэ Элгээйигэ элбэх оҕо иһийэн кэлэр. Уонна самая лучшая площадка дииллэр чахчы. Биһиги оҕолорбут эмиэ били доступнай даҕаны, босхо даҕаны уонна постоянно киэһэ хойукка бу өрүүм кэмигэр кэлэннэр аһара оонньууллар. Харыйалаахха өрөгөй өтөҕөр, киимнэр хаһаайыстыбаларыгар кукурузаҕа, кориандрга тиийэ үүнээйи арааһа хамаҕатык олордуллан, бу күһүн үөрэх тэрилтэлэрин уонна биирдиилээн дьону хааччыйыаҕа. Быһыл туххарыттан бастаан грантан хаҕалан үлэлээбиппит, онтон дьэ оҕолорбут ол үүнээйи үүнээһинигэр опора буоланнар дьэ иһиэннэби бары бутугураһан кэлэллэр куораттан. Онтон билин иһиэннэрбит маалы улаатаннар кыралар кэлэ сылдьыбыттара сорохтор онтон ити бириэмэ оннук ыйар онон оттон көмө дьоннорбут аҕыйаан иһэллэр гынан баран иһин биир биһи кинилэргэ бу ииппыбытын хааллары былааннаахпыт уонна оттон дьэ бу үлүгэрдээх сэлиэнньэбитин аһатан олоробут детсадтарбытын кырдьаҕастарбытын барылары доставкалаан биэрэбит ол иһин манна биһиэхэ отон биһиги баһылыкпыт уонча сыл үлэлээбит Гаврил Леонидович одобряйдаан биһиэхэ улахан көмөнү оҥорор ол курдук бу 75 туонналаах ити хиссиэннэ биэрбиттэрэ. Онтубутунан ити кэргэним өрүстэн уоботторор. Онтон улуустан эмиэ таххан көрөллөр. Баһылыкпыт Анатолий Васильевич уонна тыа хаһаайыстыбатын управлениетын начальниктара, специалистара таххан эмиэ хотору-хотору көрөллөр уонна оттон дьэ биһиэхэ көмө курдук субсидия биэрэннэр ити японскай мотуор ыллараммыт дьэ өрүстэн олох аҕыйах үс чааһынан ити 75 туоналаах туохпут истиэринэбит туолаххан хаалар. Онон ити уоннаттан моторунан билин уустарабыт онон тутан турар онтон билин каперные булуохпут диэн ити былааннаахпыт. Ман таһынан ыраас уу ситимэ кулуупка, искусство оскуолатыгар дьиэҕэ киирэ баар буолла. Ардах түстэ да алдьанар Новаторов уулусса суол пуондатын тосхолунан оҥоһулунна. Бу барыта биир сайын мин Элгээйибэр.